Omuny'eishengerokazi Annet Katusiime Mugisha agambire iba obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okushomesa eminyeeto ya Bushenyi oku baakubaasa kuhindura emitwarize yaabo ninga shi mindset change ogubaire gutebeekanisiibwe aba Rotary Club eya Bushenyi. There and parents who are supposed to guide these youth have negative attitude towards these programs. The livelihood at district at the district there is money from the ministry of gender for youth but they are there they are crying poverty poverty no employment. Hoona Annet ashabire eminyeeto kureka kusiisira obwire omu ngambo z'eby'obutegyeki kureka bate amaani omu birikubatunguura. That their lives will change when government changes. Who tells you? Who will put the money in your bag, in your pocket? You have to work. You must work. Youth being used in their political schemes. You should embrace leaders that guide them to better their lives. Eminyeeto eyetabire omu mushomo ogu barugiremu barikugamba endimi zitarikushushana. Nikiteganisa eminyeeto. Eky'okubanza n'emicwe. Emicwe y'eminyeeto eba eri munonga. Nk'omunyeeto omu community yaitu ninga shi ahu turikutuura kugira ngu nyowe nk'omunyeeto nimbaasa kugasa ki omu community, nyowe nk'omunyeeto nimbaasa nimbaasa kusharamu nta? Abaishiki baatugambaho ngu nitukunda kureebeka gye, kukwata expensive phones, kureebeka gye, tukarya gye enkoko turikuruga mu mahoteeri ayangye eminyeeto tuhindure omu nkora. Aba Rotary Club ya Bushenyi nibagira ngu ekigyendererwa kyabo n'okureeba ngu baiha enteekateeka etari nungi omu mitwe y'eminyeeto. Ngu ba youth bagire emicwe mirungi, tuba empoweringe, we empower them through leadership, nituba traininga kandi bongyera kumanya ebya leadership, we have leaders na n'omuri ezo structures. Gashakwa Michael Atwakiire.